E tereno di Free Zone Oranjestad cu ta actualmente riba e tereno na unda Aruba Ports Authority ta opera, ta consisti di dos parti. E prome parti tabata den man di sector priva y otro parti ta propiedad di gobierno. E parti cu tabata cay bou di man di sector priva a worde cumpra completamente pa Aruba Ports Authority. E otro parti cu ta di gobierno te op e momento aki tin un cu ta wordo beheerd door di Free Zone NV. Esey ta e parti cu na entrada es un menen color ros. Locual gobierno a pidi mi pa haci ta pa sloop tur esunnan cu ta di apa y tambe esun di gobierno cu no ta den uso mas door di Free Zone NV. Intencion ta pa nos bay desaroya e tereno, mi no por bisa riba termino corto ni termino largo, pero pa desaroy'e. Nos tabata tin ayera un reunion cu Minister Sevinger, ey den nos a la palabra basta cla kico nos ta bay haci cu e tereno, of kico nos no ta bay haci cu e tereno, ta por ehempel nos no ta bay usa e tereno pa traha supermarket of pa traha mas shopping mall pa bin ku aktividatnan ku ta kompetí ku Kaya Grandi. Palabrashonnan ta andando pa por konkretisá kiko sí por wòrdu konstruí ariba e tereno aki. Residensia, condominium, financial centrum i skolnan di por ehèmpel scheepvaart ta edifisionan ku por keda konstruí den futuro i ku no ta kompetí ku e konsepto di Kaya Grandi. Awor, kon nos ta bai hasié? Nos ta bai tin reunion awe trobe huntu ku minister ku su tim na unda ku ta bai traha un plan kua nos ta bai kumsa, mi por bisa bende, pasobra nos ta bai pone un parti di e tereno ku tin disponibel na desaroyador di proyekto. Na unda nos ta bisa nan ku bo por haya e tereno, bo por kumpra e tereno, Basta ku bo ta bai konstruí esakinan. Ke men no ta asina ku bo por konstruí tur lokual ku bo kier, pero nos ta bai duna nan un scope amplio ku nan por bai hasié. I nos ta bai hasié kontinuamente den konsulta ku gobièrnu. Komo ku gobièrnu ta bai disidí finalmente kiko ta bai ta e destino di e tereno. I e ta bai yendo bon, kombersashonnan ta bai bon. Nos mester hasié pronto, manera bo sa, nos tin proyektonan grandi andando na Barcadera, nos tin diferente proyekto pensá pa pa drecha nos suaf, pa nos por risibí tur e barkunan grandi i nos tin hasi tur e trabounan aki pa generá sufisiente plaka pa nos por sigui. Aki seis luna lo publiká e benta di vários di e terenonan aki. Kontrario na gobièrnu, nos no ta bai ta kis un hende. Nos tin bai wak kon nos ta bai hasié, kon nos ta bai pone den korant, nos ta bai bisa wak tereno ki ta disponibel, anto esaki ta e kondishonnan ku mester kumpli kuné, i e ora nos ta bai wak ken ta bai bin ku e oferta mas atrativo pa nos, i anto esei ta bai e tereno. Nos ta bai wak si ku e gruponan ku ta bin ki den ta gruponan ku di bèrdat nos kier ta den waf. Ke men finalmente direktor di apa huntu ku gobièrnu, den kaso ku minister Sevinger, Ta den konsulta ku minister Venga ta disi bo sa esaki ta ok of esaki no ta ok. Pa Noticia Awe Nochi, Roseanne de Wever.